ja mis ma avasin oli, oli see, et üks on ära, mis ära, mis on nüüd laulavad, on minu vanarema isa, minu vana-vana isa. Mis on tehtud 79. aastat, aga üks tema lahkus meie osast 83. Ma isiklikult teda ei tunnud, aga üle pülli oli kuulata, kuidas vana-vana isa nii-öelda viisi juhti keerutas kaadiga. Et ma mõtlesin, et avaldan tale täna austust ja võtan selle sama loo, millega ta seal laadi peal üles astus. Võtan! Võtan ka enne! Ei! Võtan! Ei ole! Kõrvi! Kõrvi! Ei kuula! Nii. Indrek hoidi suttu talle metsa ääres vaadusi, mõtles, mis see lind seal laulab põsa taga alati. Mõtles, mis see lind seal laulab põsa taga alati. Läheb liigi ja hipata, püüab sina heldeke. Ei, ema on sind jätnud varjuta siin pesasse. Ei, ema on sind jätnud varjuta siin pesasse. Teie kenad loomukesed, las ma tahan katsuda. Kas te juba ise saate natukesti lennata? Kas te juba ise saate natukesti lennata? Ema oksa väel siis palus, armas Indret käärade. Mine ära minu peesast, lapsed karkvad hirmsaste. Mine ära minu peesast, lapsed karkvad hirmsaste. Sinu suured silmad näivad neile väga pahaste. Hiimul nõnda kena hääle, kui sa iial mõistati. Hiimul nõnda kena hääle, kui sa iial mõistati. Indrek ütles olgu peale, laula mulle lahkesti. Hakkad sa veel jätte võtma, siis neil otse surm on käes. Hakkad sa veel jätte võtma, siis neil otse surm on käes. Lind siis hakkas kohe laulma üsna uue veesiga. Laulis vaga poisi kohta nõnda kena häälega. Laulis vaga poisi kohta nõnda kena häälega. Õnnistud, kui oled siina, kui sina hoiad lambaid seal. Ja kui võtad koju minna, rau olgu sinuga. Ja kui võtad koju minna, rahu olgu sinuga. Jorma, ma olen naistele ka. Ma olen meestele ka, kui vaja. Aga no, täna ma olen ainult naistele. Uus kaas!